Na ndomulikito Mildred Mumanyi kuro chinsemo chia bonchari anase wodi ya Rihanna kerokeria gutumanyibuna oyokoriye kero kyobwe MC kurase wodi yo Joseph Ndiga oyibono orobo igomugia wechinge roniga gendretenega ngayaye yo wakireko ko bosio bobochorio bonene orobo tirwa senchira yobekirano. Abamenyi be wodi ya Rihanna ime ya bonchari nigo batebire buna tibaligo chiago chora abarayi asiyo kubwatia ebyama maminja yechinchira ababeire bagokora emyaka ya etire bagokwana asege ikarogyo komusira Joseph Ndiga asensemo yasunika ime ya bonchari nigo abamenyi abo balire eira guchiago takora amamocho yogochora abarayi bagogora abakichikura ase okobasera Rihanna wodi twanyori mechande menge mechando number 1 abarayi twachorete ba failed on the ground eye koro kinga dudiriguna bari wakachikura okoba yake okoba yechiwesa igotogo teba Rihanna wodi mwancha muguru eround no murai boni gatoko chikoteneni akoroku umurai Joseph Mboya Ondika ari gwanja bangina bonse bibaliana abasai bonse bibaliana mubwati sio musio yokoroku Joseph Ondika elinde lyatoletere bintu korwe county torojenga nonye ne binte bimente tamagoli ndobwati motete shido Rihanna uracha gotokonya Ondika abenero murayitu agakugera ebinta akolire naina sebyumba ngororanga nabakunyara nigo bono batebire buna nigo barache kumusira Joseph Ndiga uyole omubugi bwe chingero ase obochori bole mutwe narorira mange asegetira se obosabiki ase nginjo konya batari kwenyara namono gosomia abana skuru igona isa ine koba mwemzi ase wodi yenu mwale wanja bantu bali ana mwenzi mubwatsi elina bakonya ekyana ntwarore me makoba gakora ase go bono ntwe etwarore nga Joseph Ndiga natakonya ase gepinge ki round yeye emyaka 5 torore chenchi arosi chenchi nene eyira agere noni ntutonyore chinguru chogosomia abana baitu ansense moyaye omunyangero yo Joseph Ndiga nigo alire eira gochia kwene kya amonchoreri yo burayi nabakoreri gochia ase abamenyi abo ase abolire serikali kogayana omuchando bwa magoli y'ebinto byengencho ayo airire amagima yaba Kenya gokonga mono alire mechandira Rihanna ward obora itwanyoro kuruma yaiga abantu baitu bachandikire chiparanto bwati abantu baitu bakorire stima chisoka bangire bachandikete ebintu bingi basarikira Rihanna ward igo obora yobongoli gwa Rihanna ward nigo ndagete tobekana abantu baitamo kuna ngende tobeka abantu baitamo asekere kenyora se ward itengima na goteba ninga nkitotegere kubwaterana na gokora ekiagara ningo ngandete ebintu tokubwaterana kiagara ngitinga na kwanje beka Gingo reporter ya Egeta Seni Kandizi TV Letaliane Mildred Mumanyi.